Hey, die Nummer? Wahrscheinlich. Drei Meten. Vielleicht möcht er. Return to the safe house. Wie weit sin mer denn? 29 Prozent. Look left! All attention! Not so brave now, are you? Is er hier? Noch nicht, gell? Take cover! Geh mal weg. Bin wieder lästig. So, der wir bitten. Hört mer auf damit. Er hat Energy. Da is was. Der trinkt locker. Mit der Kraft der Pfütze. Safe House, wo war das? Hier da hinten? Also, da drunten. Der Golden Dawn. Also, Buam, ich bin zurück. Und die Basis hab ich in Schutt und Asche gelegt. Ja und? Die blöde Tür schun. Geht das? Come on, get everything packed up. Dr. Alexandrov said the Nazis could be here any minute. Slow down. Alexandrov. Agent Blazkowicz, der Mann, der sich auskennt. I only ask you to rescue our brethren, not destroy the entire Nazi base. But you did succeed. So I have additional need of your skills. A nurse working undercover for us at a nearby hospital says that some bizarre things are happening since the Nazis took over the facility. I'd like for you to investigate. I've marked your map with its location. Try not to destroy it. Bizarre Dinge, denen ich auf den Grund. The best of luck on your mission. Hat er gesagt, ich soll nicht alles zerstören? Zerstörung und Chaos ist mein Business. Da mit der Hütte. Ein ausgebrannter Tigerpanzer. Hey, ja, dieser. Also, der geht zu mir. Mann, schießt er schon. Keine geschlossene Teile. Ja und, wo möcht ich hin? Was denn hier? Du bist ready. Greetings, sir. How can I help you? The name's Blazkowicz. I was beginning to think you'd never make it. There are things going on here that defy explanation. Nazis are performing some kind of experiments on the patients in the surgical room. Get out! Get out of there! Help me! What the hell are you? Scheiße. Unsichtbare Special Nazis. the cybernetic implants and mental conditioning are more than the human mind can endure. I believe all the assassins. Bin dunkel, geh mir aus, du. Please, don't kill us! Ramona, lebt der noch? Ich glaab nimmer, oder? Weitermache. Ich weiß ja gar net, der Unsichtbare. Is der grad einer? Oder gibt's da mehrere? Ja gut, schaut nimmer so gut aus. A guard is patrolling the hallway. Nummer 2. Do not leave your room. Da is er ausgetoppt. Alter. Du dummer, du Schlingel, geh mir her da. Wer kann das ausdiskutieren? Drin is nix, glaab ich, schau mir noch. Aus Gewohnheit. The hallways are off limits to all patients. Kommst du? Seh ich den? Wahrscheinlich, oder? Mittlerweile können wir den tarnen. Moment, da wieder gibt's auch was. Are you insane? Close the door! Close the door! Da is ein Brunzbecken drunter, schön. So, wie gehn mir da rein? Aha. Schluss damit. A spy has been reported. Kill him immediately. Attention. There is a spy in the Ja, wir rücken durch. Die Herrschaft vom Turnverein. I'm reloading! I'm on suppressing fire! Take cover! Der fix. Immer auf die Noten. Wir sollten bereit sein, wenn ein anderer kommt. Ich glaab, der fackelt nicht lang. That creature stalking the hospital was created by the Nazis. They're making. Wer sagt das? Was haben wir, du Depp, geh rüber da. Dann kriegt der Watschen. Ja. Ja, bist du schuld, oder wie? Alter. Sagt er dazu? Nix mehr, oder? Blei hilft immer. Gegen jede Krankheit. Suppressing fire! Frightened, American? Bia bleto. Look left! Pass auf, das ist Symbol. Dann schauen wir da durch. Den nehmen wir mit. Storm the Secret Labs. Sperrgebiet. So, flieget. Bis unter Decken. Den macht er auf. Also. Man muss grad schnell sein. Secret Labs, was ist das? Eine Irrenanstalt. Da ist ein Bier gebunkert. Befürchte, da kommen noch mehr. So, Sergeant, this portal we discovered at the dig site. What does it do? I don't know. Ja, warte mal. The test subjects who enter it either die or are transformed into beasts. What's being done with... Ja, der Schweinebritter. Du dummer Sack, geh doch. Hey, du bist ja verpasst in der Schütte, gell? Wobei, über uns. Jetzt bloß durch. Durch den Gehörgang. Also, bitte. Aber da noch Spinner, gell? Der ist ja irgendwo. Energy, wie schaut's denn aus? Da ist was. Ja, es geht ans Eingemachte. Bis auf heut. Du, geh, verlauf. Die Granaten von droben. Mit der Welt. Dann springen wir über die Brüstung. An American. So, er macht den Abflug. Granaten, nix. Jawohl. Überrumpelt. Bumm, bitte vorstehen. Ich bin bereit. Scheiße. Hund mit, der liegt.